Tag kis no ces thiaj li tuaj tau kuv mus txog tim tsev ces peb mam mus tsheb lawm. No tsis khav. Tshiab tshiab tsis tau paub kwj tsav tsis tau paub. Muaj ces them los tsis muaj ces tsis them. Hnub no peb tuaj thaij peb daim nees yog tshav kawg, mej yuav tsis pom peb. Peb ua nrhiav lawv cov nees ej rau. Tsis txaus, tsis quaj tsis txaus li lauj. Kev tshaj plaws li os. Txiv tus me ntxhais suab cua os. Tau tsis muab ncaim. Tsis txawj ntxias me nyuam. Tsis hais twb twb li, ntsia kiag ces koj me ntxhais suab cua. Nws nyob rau txiv lub xub ntiag. Kuv niam tib tug haib. Ua koj dam pav vim xwb mas ua koj sawv. Dam pav vim, xob luag me ab me tsis luag. Luag los luag xom xob luag tawm. Maiv Lub muaj siab kawg. Maiv Lub muaj siab rau Maiv Lub ne. Kuv niag me nyuam ntsej muag twb yuav luaj kuv. Koj ntsia nws no. No, ces koj ntsia koj niam thiab, koj tseg ntsia koj niam koj pub siab nthav koj mus ntsia kiag npub suab ib ob peb. Koj pom dab tsi na? Kuv pom txiv los. Ib ob peb. Niam, yog li cas rau koj na? Koj puas tau ua khwv? Kuv hais tias niam tsis no. Koj suav qhov twg na? Koj tsis mus koj suav ne. Kuv tus me ntxhais xwb na. Ib ob peb. Nkauj Suab, Nkauj Suab, Nkauj Suab nyob ntawd. Niam, kuv los txais kuv tus me ntxhais. Txawm yog mas nyab txiv li koj hais mas nyab txiv kub xi nees na. Nws tsis paub qhov twg zoo qhov twg tsis zoo na. Ces qhov mas tias cov zoo li yus no lawm no ces lawv paub hais tias li cas lawm, ho cov lawv saib xwb ces lawv ua haib kawg no. Tus thaij no twb paub tias ua laib no es txiv yus twb tsis paub. Yaj hlo los? Ces koj mus hais ces koob tuaj na. Pub nram tsev no ne. Thaij nkov leej ka. Nqa mov rau npauj noj. Twb tsis pom no. Twb qhia nej tas ka. Ib, ob. Kawm li nws los nws twb tsis pom nws, twb tsis pom nws los, twb tsis pom nws kawm li. Nws nyob nws hauv koj tsuav ne. Tsis pom. Ib ob peb. Nkauj Suab, Nkauj Suab nyob ntawd. Niam, Nkauj Suab nyob qhov twg na? Tus ntawd, thaij xwb. Thaij npau nyiaj, thaij npau nyiaj tab sis mas thaij tej li, thaij tej li, thaij tej li ces nplo mas tau npau nyiaj li. Tab sis no nga no nga xwb. Ob no twb yog leej niam, leej niam pom kab tib os. Li cas los yeej khiav tsis dhau zoo li leej niam ua. Tsis pom. Tas ntawd xwb, ib ob peb. Niam, txawm yog koj tsis tseb koj tus kheej kom tus tuag, koj ntsia tsawg zaum los me ntxhais thiaj li yog Nkauj Suab ntag. Thaum niam ntsia niam na, ntsia kiag hauv. Ib. Tim kuv na, tim koj ntag, vim koj ua tsis tau ib tug txiv zoo rau kuv. Nws thiaj ua tsis zoo ib tug txiv rau kuv, koj pheej mus ntsia Nkauj Suab. Vim koj ua tsis tau ib tug txiv tsev zoo rau kuv, koj pheej mus ntsia Nkauj Suab, koj pheej mus ntsia Nkauj Suab, nws thiaj ua, nws thiaj kuv tag. Li no ntag. Ib ob peb. Tim koj los tim kuv na, tim koj ntag, vim koj ua tsis tau ib tug txiv tsev. Ib tug txiv dev rau kuv. Tim koj los tim kuv, vim koj ua tsis tau ib tug txiv tsev zoo rau kuv. Pheej ntsa li ntawd tiag. Tim koj los tim kuv, tim koj ntag, vim koj ua tsis tau ib tug txiv tsev zoo rau kuv. Koj pheej mus ntsia Nkauj Suab, niam thiaj li ua vwm tag no ntag. Ua vwm tag, ua vwm tag na, niam pheej ua vwm, qhov ua no mas niam pheej xaj tus ub tus no mus tua ces thaum kawg ces vwm, ces ua vwm tag no, txhob tias ua vwm tag. Ua hauv ko thav. Ib ob peb. Tim koj los tim kuv na, tim koj ntag, vim koj ua tsis tau ib tug txiv tsev zoo rau kuv. Ib ob peb. Tim koj los tim kuv na, tim koj ntag, vim koj ua tsis tau ib tug txiv tsev zoo rau kuv. Koj niaj hnub mus ntsia Nkauj Suab, nws thiaj li ua, nws thiaj li vwm tag li no ntag. Ua kuv tsis qab ntsia. Yog sij hawm thiaj tau rov qab es kuv yuav. Koj thiaj li ua vwm tag qhov ntawd tsis hais. Kuv thov txim os, twb yog tim kuv tsis mloog koj hais, koj thiaj li ua vwm tag, vwm tag zoo li no. Yog tiv tau lub sij hawm rov qab, tiv tau lub sij hawm rov qab. Niam, kuv thov txim os, twb yog tim kuv tsis mloog koj hais, koj thiaj li ua, koj vwm tag zoo li no. Yog hais tias tiv tau lub sij hawm rov qab, ces kuv yuav tsis pub kom muaj tej teeb meem no tshwm sim li os. Koj li thiab quaj quaj tseem los. Koj sab tes tseem nyob ntawm lub niam no, koj sab tes tseem nyob, koj ntsia xwb, tsis tau, koj ntsia xwb ces rov qab thiaj hais. Ib ob peb. Vim koj yog kuv niam, koj twb ua txhaum los kuv thiaj li tsis coj koj mus nyob koj lub txim txhaum. Niam, kuv tsis xav kom koj, yog ua cas koj thiaj vwm zoo li no los? Yog ua cas koj thiaj vwm, yog li cas koj thiaj li vwm zoo li no? Zoo li no lawm. Yog vim li cas koj thiaj vwm zoo li no lawm? Koj twb yog kuv niam, khov kho nyob hauv lub vaj lub tsev. Koj thiaj yog kuv niam, koj khov kho nyob hauv lub vaj lub tsev. Yog koj vwm zoo li no lawm es kuv yuav ua li cas ua neej? Kuv yuav cas xav ua neej nyob? Ib ob peb. Vim koj yog kuv niam, koj twb ua txhaum los kuv thiaj tsis coj koj mus nyob koj lub txim txhaum. Niam, yog vim li cas koj thiaj vwm zoo li no? Niam, ntshe yuav tsis muaj hnub koj yuav rov qab zoo los khov kho. Yuav rov qab, yuav rov qab zoo khov kho nyob luag ntxhi zoo qub. Ib ob peb. Niam, ntshe yuav tsis muaj hnub koj yuav rov qab zoo los nyob luag ntxhi zoo li qub lawm no. Khov kho zoo qub lawm. Saib poj niam tuaj ntxuag khaub ncaws. Tsis hlub ib sij ib plab, txhais tau li cas as. Hlub hlub thiab muaj ib sij ib plab ntag. Tsham no yog tsham kawg, tsham xub thaib, ces lawv yeej tsis nej, nej tsis pom peb. Hnub no ces peb daim movie xaus rau hnub no na. Thaij tsham no yog tsham uas kawg nkaus na. Hav zoov ntxhua mas. Kuv mam li kuv sab thiab kom phiv. Npaj thas ne, ces no tsis loob hauv. Koj ntxuag khaub ncaws ho saib saib ntsis ho ib yam tshaj toom plab yus mob plab tej ua li las, tej ntawd ces saib saib. Ncaj qha rau xwb. Ib ob peb. Muab rau ib pawg qhob noom ntiag ntawm ib sab. Peb dub tas npaum no li. Noj. Pheej me lus de. Ntsia koj niam mas. Kuj cas yoov tom ka. Koj tus npua nyib no lub no pab nib na, kav phoj mas lawv li na. Ib, npua nyib no yug xwb xwb, ib ob, ib ob, peb. No ces peb thaij nees tag ces peb los mus tsev na.